Kako si, deko? Kako si? Pa dobro, deko, kako si, deko? Uvijek kaži dobro, ako da ne valja, kaži dobro. Dobro, Bogu hvala. Dobro, poklopi ga da. Samo se žali ovaj. Hvala Bogu, kako? Hvala Bogu. Uvijek. Uvijek više na ovo da više čuje, na ovo ne čuje. Ma čujemo mene sve. Nekad ga ti kažeš čuješ, čudo je. Kad hoće on čuje. Da. To je opasan deka. Idi moje sve, da nije hladno. Pa gdje Ima si? na mjesto. Pa kad će da idemo negdje na put? A? Gdje idemo u Lelić? Treba da se spasite. U Lelić gdje idemo malo, a? Malo sedite. Pa opet? Nima kakavno. Ti si bio u Jerusalim, ili ja? Bio sam. Jesi. Šta si mi dao? Pa smo doneli Nikolaja one sveće. Pa dono ti uđe tamo u sobi i sveće i sve, znaš da ti je dono, kako Kako nije? neću? Neću, mene prvi put i kaže bio si u Jerusalim. Si bio u Jerusalim? Bio sam. Sam jem ja kad se Jerusalim vodim. Znaš kako je Jerusalim? Ovaj zemaljski. Ti je na nebo. Da. Isti Jerusalim na nebo. Ti si vidio? Da. Bio sam. Jučer Snimaju se. si imao duhovnu viziju veliku. Jučer, a? Ko lapa s neba. Tamo se crkva, isto knjeze nije. I ti je se nakon opa s neba. Ko napac. Bio sam nebesa zvona, pa sam se kačio za zemlju. Zvona isto sve kao voda koji ko lapa. Nije samo jedan. Zvona bio, samo ježi. Bre. A čuvaj mi je nebo. Dobre, da. Deko, dobri deko. Kako meni pogodiš, prvi put ne vidim. Nemam sve. Imate li djete iz Kandila? Kristovoga? Doneli? Imam. Aha. Jesi donel, ne imaš tamo? Tamo? A se nesi imala, ja sam dao njima. Imate i vodicu, Jordansku. Imam. Meni bi jedan dan dao, pa otišao na Kosovo, se te Pavlove, a ja ga nemam. I tamljan smo ti doneli, i će ti donesemo još. Neš me. Znam, tebi ne dam niko. Zidin. Ali čuvaš slike? To sam i dao, sve sam i dao. I dao? Da ne može, ima narod dolazi, ne mogu tim će glavu. Ulje iz Jerusalima. Evo ga. Ovaj. Kak je ovaj? Ovaj je Bog. Gdje je to? Iz Jerusalima. Iz Jerusalima, dedo? Iz Jerusalima. Zemaljsko. I ulje. Evo ti ulje, čovjek. Ulje? Iz Kandila? Iz Jerusalima? To je Zidin. Zetin? Iz Kandila, iz Jerusalima, dedo? Jesam, iz Marlena. To. Odnački ruku. Iz Nazareta, sa Blagovesti. Voda. Čavo. Bogorodicina voda. Voda Bogorodicina. Iz izvora Bogorodicina. Iz Izvora. Jerusalima. Nazaret. A Čavo. Tamo gdje se Isus rodio. Blagovesti. Bogorodica gdje je uzimala vodu da ga poji. Da poji njenog sina. Ne, Blagovesti. Voda. Gdje je Arhanđel Gavrilo njoj javio. Ali tu bile blagovesti. Da. Blagovesti, Nazaret. Znaš, kad Arhangel Gavrilo je rekao da će da dobije sina. Gospod. Majka, ne svećem nebo. Bio sam kod njoj. Do prijatelja samoga. Jel da? Šta kaže? Pričaj kako je. Kad sam bio u Suba, bilo iskušenje, nije važno taj. Dođe se ta pijetka, uzime se ruku, odobim krila.
prvo nebo, pa drugo nebo, pa treće nebo, staza, cvijeće, ova kućica, ova lišva, ova mala, taka i rakije, ta majke Bože, cvijeće, bašte, lišta večerama, i ja vodim majke za ruku, krivne sam dobio. Ja kad vidio, pardon, ustane, kaže, ne moće da mi plaćiš po zaštiti moju, ti si mojega sina, preko moje čija moje da čuvam. Da te čuvam? Ima mnogo biljenja, ne smijem da pričam svako. Nije svako onda se priča. Naši su, da, ovo su moji. Nije svakome, ne smije da kaže nešto ne vere. Ima da čuti, a vama smijem da kaže. Vama smijem. Tanja, imate od Crkvićevog groba? Ko ima Daviću, znaš? Pa Daviću ima. Imate molike. Ja sam s vama, niko ne smije na vas. Kriću, i židi, imate li molike? A ovo je pitanje od svitog ulja, znači očišćene, znaš? Pa, ti, ja, jedno, monasi i vi, to je nešto veliko. Hađija, predstavite Heruvimi, isto kimi. Vi predstavite Heruvimi, isto sve. Jeste imali viziju na nebo, nisi? Crkve, manastiri, isto sve što na nebesima, to na zemlje, jedna crkva. Isto, služba, sve, razumijete? Ali sad ću da vi kažem, na nebo samo pokajnici. Samo pokajnici, a ne pokajnici. Opako. Nije da nije koji pišu Ljubanu.